To jest Pegas? Pegas 710. 710. Zaplombowany silnik, zaplombowany gaźnik. Co? 42 km tylko? Jak gaźnik zaplombowany, żeby paliwo nie leciało chyba. Aha, faktycznie, no. Panie Marcinie, Plomba. plomba oryginalna, silnik 010. Aha. Piękna tabliczka. Po siodle widać wszystkie linki oryginalne. Aha. I ile taki Pegas, powiedz mi? To znaczy już jest temat nieaktualny. Nieaktualny? Co, sprzedane? Spóźniłem się? Sprzedany. A za ile poszedł? Sakiewka. Wszystko oryginał, wszystko nówka. Matko, to gdzie ty go znalazłeś? Czasem trafiają się jeszcze takie perełki. Ale drogo kosztowo jaki to rząd jest? Trzeba dać 20 000 za Pegasa, czy nie? Czy taniej można, co? To jest pytanie do klientów, do widzów. Ile byście dali za takiego Pegasa?